Tadi ayah berapa, Be? Semua jadi 23. 23 ya? Iya. Oke, kita bayar dulu guys. Iya. B, bayar B. Iya. Oh, sayurnya ini B ya, pepaya ya? Iya. Pepaya muda. Iya. Dia kembali 25 aja, Be. Iya. Nah, Makasih sip. ya. Oke. Sebentar, Be. Nih ayah ada tanda terima kasih buat Babe ya. Ya, makasih. Ya, udah boleh diliput. Ya. Semoga nih Babe jualannya tambah laris ya. Amin. Cepat habis. Ya. Tambah lagi rezekinya. Oke, Be. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kali ini gue lagi ada di Jalan Kemanggisan Ilir, Jakarta Barat. Nah, ini ada yang ok juga guys. Oke juga. Kalau gue bilang muter-muter ya. Muter, muter, muter. Ketupat Betawi Bang Jaya. Ayo kita ciduk aja ke dalam guys. Assalamualaikum. Beh, pesen dong. Ayo makan di sini ya. Iya. Jadi ini ketupat apa ini, Beh? Namanya? Betawi. Ketupat Betawi ya? Iya. Ketupat gorengan ya? Iya. Oke, boleh Beh buatin Beh. Apa nih? Adanya apa aja Beh? Usus, mantap. Babat, telur, tahu, kentang kikil. Waduh, mantap. Ini ayo boleh deh telurnya Beh. Ciduk Beh. Terus kasih apa ya? Kentang boleh dah. Mantap. Masih panas nih Be ya? Wow, panas sekali. Panas sekali. Mantap. Nih kalau boleh tahu dengan Babe siapa ini Be? Bang Jaya. Babe Jaya ya? Iya. Be buka jam berapa Be? Bukanya? Iya. Jam 3. Jam 3 sore ya? Iya. Apa jam berapa Be? Jam 10, jam 11, jam 11 dah. Malam ya? Iya. Nah ini kalau ada sobat-sobat yang mau nyari nih Be, Sobat Cidukers, alamatnya ada di mana Be? Kemanggisan. Kemanggisan Ilir ya? Iya, Kemanggisan Ilir 11. Kemanggisan Ilir 11. Iya. Oke. Ini tadi ayah apa ya? Kentang, telur, Iya. Boleh. Babat tadi Be? Babat. Babat ade, boleh. Oh ini jadi ada ini juga ya? Usus. Usus gitu Be ya? Iya. Usus. Babat. Babat. Kikil. Kikil. Waduh, tinggal pilih aja Be. Iya. Tinggal maunya aja dah. Tinggal maunya aja bagaimana ya? Iya. Waduh, wangi banget Be. Ini pakai minyak wangi apa gimana Be? Oh. Ini ya apa rempah-rempah ya Be ya? Iya. Aromanya masuk semua. Wah, cakep dah. Wah, babi nih pecinya aja udah merah Be, kayak guru silat Be. Kayak guru cingkrik Be. Mantep. Wah, cakep dah. Dikasih apa lagi Be? Kerupuk kali ya? Iya. Nih kalau porsi biasa aja nih Be, misalkan nih ketupat, telur, kentang sama tahu, berapa duit tuh Be? Telur tahu. Yang standar. 18-an. 18-an. Iya. Kalau ini ayah berapa nih pakai babat segala nih? Babat, telur, iya babat, telur, Kentang. Kentang. Jadi 23. 23 ya? Iya. Oke. Wangi. Ini sayurnya nih Be, sayur apa nih Be? Sayur paya. Sayurnya paya ya? Iya, sama kacang panjang. Sama kacang panjang. Iya. Ini payanya diperut gitu Be ya? Iya. Wah, mantep dah. Oke, ini udah siap ya? Iya. Kita ciduk guys. Sip. Assalamualaikum Be. Salam. Iya, ini dengan Babe siapa tadi Be? Pak Jaya. Babe Jaya ya? Iya. Be, jualan dari tahun berapa Be? Waduh, udah lama juga saya lupa tuh. Udah lama ya? Iya. Ini nerusin orang tua apa gimana Be? Ya, nerusin. Nerusin ya? Iya, orang tua. Dulu orang tua tahun berapa tuh Be? Udah tahun jadul kali ya, zaman dulu kali. Udah, lupa dah tuh. Dagangnya di gerobak dulu apa gimana Be, orang tua? Bapak saya dulu zaman dulu pakai mikul. Oh, masih di pikulan. Pikulan. Dari sekarang ini didagangin Tenabang, mikul. Oh, ke Tenabang, dari Kemanggisan Tenabang. Iya, kita tiap hari mikul. Terus ke mana lagi Be? Kapan? Kalau orang dulu mah udah biasa sih Be jalannya Be, Iya, nggak berasa. Iya. Capeknya dah. Enak aja jalannya. Oke Be, Iya. makasih Be ya. Ini Iya. sedikit wawancara nih Be ya. Iya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, ini jadi penampilan ya dari ketupat Babe Jaya. Wah. Jadi tadi gue pesen ini pakai telur, terus kentang ya, sama babat guys. Wah, ini udah menggugah selera ya. Wah, mantep. Gue mau cicipin, tapi sebelum itu mau berdoa dulu. Amin. Oke, cobain kuahnya dulu ya. Bismillah. Wah, Kuahnya ini cakep banget ya. Di lidah tuh, wah, benar-benar mantap. Jadi ini bumbunya meresep banget ya. Enak. Rasanya ini kuahnya, cobain lagi guys. Jadi ini kuahnya ya, ada manisnya, pedasnya, dapat semua. Kentang guys. Ini ketupatnya kita cobain guys. Ketupatnya lembut ya, cakep banget. Ada babatnya guys. Jadi ini ada potongan babat. Wah, cakep banget guys. Mantap banget dah. Jadi sore-sore kayaknya okjuk ya. Oke juga nih guys, makan ketupat sayur guys. Ada telurnya juga guys. Dan ini benar-benar rasanya ini Betawi punya rasa. Wah. Betawi punya rasa. Cakep bener dah. Mantap. Enak guys. Jadi ini tipe kuahnya ini dia nggak terlalu kental, nggak terlalu encer juga. Sedang ya kalau menurut gue ya. Jadi ada rasa pedas-pedasnya juga, manis, pedas manis ya. Enak bener dah. Iya. Ajib banget dah. Tepatnya ajib. Jadi sobat Cidukers boleh pilih dah tuh. Ada babat, kikil, usus, lengkap dah, komplit. Tahu, telur, semua, kentang adek. Ketupat Babe Jaya mantap dah. Asik banget dah, ajib. Jadi tingkat rebusan babatnya juga empuk ya. Sayurnya dia sayur pepaya. Sayur pepaya diperet. Kalau orang Betawi bilang diperet atau diparut ya guys. Enak. Kita ciduk lagi guys. Ajib. Sip dah. Ini masih panas guys. Ajib dah, mantap. Oke, buat sobat Cidukers, gue mau ngabisin nih ketupat sayur Babe Jaya. Setelah itu mau lanjut lagi jalan-jalan, mau cari kulineran. Buat sobat Cidukers, salam gempur, gurih, enak, sempurna. Perut kenyang, rejeki terang. Oke guys, lanjut makan kita ciduk guys. Oke Be, bayar dulu Be. Tadi ayah berapa Be? Cuma jadi 23. 23 ya? Iya. Oke, kita bayar dulu guys. Iya. B, bayar B. Iya. Sayurnya ini Be ya, pepaya ya. Iya. Pepaya muda. Iya. Dia kembali 25 aja, Be. Iya. Nah, sip, ya. Oke. Sebentar, Be. Ini Ayah ada tanda terima kasih buat Babe ya. Ya, makasih. Ya, udah boleh diliput. Ya. Semoga nih Babe jualannya tambah laris ya. Amin. Cepat habis. Ya. Tambah lagi rezekinya. Oke, Be. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.